iş şakaya gelmez. Çocuk oyuncağı değil. Biber gazı öldürür. Biber gazı öldürür. Püskürtemez. Gazınızla zapt edemezsiniz. Bu nedenle altını çizerek söylüyoruz. Artık rant bürümüş gözünüzü, para dışında bir şey görmeyen, din iman tanımaz, paraya tapan, ruhunu şeytana satmış neoliberalizmin uşaklarına bir kez daha sesleniyoruz. Diyorlar ki 3-5 ağacın kavgasını mı veriyorsunuz? Evet, 3-5 ağacın da kavgasını veriyoruz. Evet, bu parktaki karıncaların da kavgasını veriyoruz. Evet, bu parktaki kuşların da kavgasını veriyoruz. 3-5 ağacına sahip çıkmayan, 3-5 ağacına sahip çıkmayan ülkesine sahip çıkamaz. Geleceğine sahip çıkamaz. Kendisine, emeğine sahip çıkamaz. Bu nedenle Gezi Parkı savunusu biliyoruz ki Güven Parkı'nda savunusudur. Doğrudur. Gündoğdu alanının da, Antakya Ulus Meydanı'nın da, Malatya Cumhuriyet Meydanı'nda, Diyarbakır Ofis Meydanı'nda, Cizre'nin de, Edirne'nin de, Muğla'nın da savunusudur. Biliyoruz ki bugün Türkiye'nin her yanında hayatında Taksim'i görmemiş, Gezi Parkı'nın nerede olduğunu bilmeyen 10 binler, 100 binler kendi sorunlarıyla buradaki direnişi özdeşleştiriyorlar. Biliyorlar ki burada direnenler kendilerinin hakları için mücadele ediyor. Kıdem tazminatının gaspına direniyor. Evine, barkına, düşkünen balyoza direniyor. Öğrencilere sıkılan gaza direniyor. Bunu biliyor ve buna inanıyor. Bu nedenle hepinizi coşkuyla